Nga nagliang hadin ko jingjia haka arparik kada emle gawi meeting hako convince of siam di all party meeting. Nga ni issue the raise bien nga kini ke jingirap ko man one time man sufficient nam tag yung isem. Nga nagliang banjori government tap kami itu yung jingirap kita jingirap untuk lucisin. Mungkin kita ingin jingirap macam mana dia? Dari waktu financial assistance no ketik wani kami hejingnya to uga lai lukin imta tum kampung jam ni ki jindawa niki untuk di dunanga di hotel parti hotel ya bu jindawa wa eno di kamp sarkar gitu ki yung bisa kita lai matang iwa kematam ketua one time help one time support man sufficient itu jindawa go kamu dong hitin to di gomi dunanga di hotel parti kita di different section yang society tapi kita kuat wa yo di kam jam kan wa human settle no